Pathen laitan hitante, ka ngainau ka milmo eilhem ding, na mel hon lungsung ka tung ui, ka chimpui ngailu i khankho. Jou thing mang bang jai la i thim thu, tu ka sang ngol le pin ka phalpui. Ka joupui nao bang ka kap nom e, nao bangin poh le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim taute. Sao nem in lim nui nui khom lai, na von choi tute jai la nuk. Bo jou pa a thim jou te hin ve, i dinga thong nu nei se hitam, nao banga nui khom lai a chom nge. Jou thing mang bang jai la i thim thu, tu ka sang ngol le pin ka phalpui. Pu Henkhosei Haokip le Pi Ngaikhoneng Haokip lhansong honna kin gon. Amun B Vengnom lhanmol, anikho November 30, Thursday ni pung 2, tuni ahitan. Song hon donna kin thempu Reverend Vangminthang Haokip, Area Pastor, M Songgel Pastorate Area. Pu Hoiling Conductor, Upa Jamkhosei Houbung Secretary, mipi lasahna, hiva hin che lasah ding hi. Program a kitat pa hi achom hin tin che hi sah lou ding in. Laiya, Pathen hol a lamu kiti a, thina lui val a khopi hoitah um ti. 438 ana sei u tin. Phat jouse Pathen koma vopsahna Reverend Lunkhoneng in anei ding. Kin thempu Reverend Mangminthang in song honna ho, maicham na neiya kahin bol intin, jou teng le vahchoina, Thanglen Haokip ahin, houbung te phat Upa L Jamkhun, Vice Chairman, houlimna, pute phat, Pu Henkhosei pute, Pu Dongen Baite, Pi Ngaikhoneng Nungsangte ahin, insung te phat a hin Pu Khaipao, chule Upa Demmang, amani hung intin, achaina program chaina le, ankonga ding chu Upa Sutjamang, Chairman MED. Hiche chu kiloikhom ding ahin. Aloupi jeh koiman seithei lou. Chua ni lhung ngailou, thingna jong pul ngailou. Chungchana khopi nomtah a chun. Chua ni lhung ngailou. Ngailutna dim ka Pau Pathen, vannoi leiset boina hahsatna ho toh neichom khan uva, hiche lai muna ana che tasa ka pu le ka piu hetjingna lhansong doh ding tia insung miten lunggel toh gon anei ho, houbung toh program kana gon ho, aphat le amun toh a neipui khom uva, jeh le vei a u le nao, nu le pa, pi le pu toh kiloikhom thei a, phat ho pan thei dinga kamtah jeh uvin, Ka kipana masan na koma kipa thusei na min theng ka thangvah nahi. Tuni ka program u hi abul a pat a chaichan na lungsetna ka maopui a eihung lamkai ding uvin, ka phat ho jouseu na khut theng a lhanin, na panpina ngaichan, ka Pakai Jesu Christa minin na koma ka hung taovin ahi. Amen. Kin thempu phat nei ding ahitan. Amun a ibol a che ding u chu la hahsan tin lamkai che le che thei thei, song mun nia hon ding ahi jeh in, amasa in, achungnung jonu, Pi Ngaikhoneng hin tin ajo teng le, Pu Henkhosei a hin tin. Song honna kin hi nei vang ve hitin, tu phat teng le, amun a, phan mula bu mun a khun, program on nang ding mun a khun, aban ana jom kit u hitin, ni jong asat toh lhon in, tuni nikho in, amasapen in, hung khom ho jouse Pakai min in ngailutna salam kahin bol e. Tuni nikho a i ngailutna jal uva i hung toh kilhon uvin, chulai mun a, Hansung, i sopinu. I sopinu Pi Ngaikhoneng, ama mel um tahih un. Ama hetjing na dingin hiche song hi i phut tauvin ahi. Chutoh kilhon chun, hiche song hi i sopinu Pi Ngaikhoneng hetjing na le ama mel a mu dingin, hitia chu lou a pah jing dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Mangminthang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen in ka phut in ahi. Sunga kijih hi simdohna hin nei kate. Ka hin ngai nalai uve. Ka hin ngai nalai uve. Ngaikhoneng Haokip. November 1943, November, athi ni November 30, 2020. Wife of Henkhosei Haokip. Chungnei, nadam laiya, nacha, namou, natute le insung mi cheng dia, anmol a neina taopeh nau jal a, hichan a, hichan neina soh hi kakipah uve. Mi khoto themna le naphatna ho jal laiya kakithang-atpi uve. Pa koma nahin taopeh jing un. O nu, kahin ngai nalai uve. Minister Reverend Mangminthang Haokip, Area Pastor MSPA, ECM, V Vengnom, tarik 30 November 2023. Aban ana kitoh soh kit u hitin. Aban a pa honna ana kit u hitin. Chun le jong pursin nalom lhon pon, chung Pathen laitan hitante. Ka ngainau ka milmo eilhem ding, namel lhon lungsung ka tung ui. Ka chimpui ngailut i khankho. Jouthing mang bang jaila i thim thu, tukah sang ngol le pin ka phalpui. Ka joupui nao bang ka kap nom e, nao bangin poh le ka nom e o. O anai tilou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim tangte. Ama hetjing na dingin hiche song hi i phut tauvin ahi. Hijeh chun hiche song hi i sopipa Pu Henkhosei hetjing na le ama mel a mu ding, Ahi tia chul louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kathum u ahi. Kijih simdohna hin nei in kate. Mil ni, hello, hello. Mil ni aum thei poi. Hen thusei Haokip. 7/4/1942 a pat a 23/10/2015. Lenhangpu kho kihei hen lang, phat le nikho kikhel jongle, Jopa ngaina achu deh poi. Khanlouna khopi a sum le ju, che masa ngaichan toh kimu kit ding kinemin kahin galdoh jing uve. Insung mi cheng lunglai jah, Jopa mil ni aum thei poi. Minister Reverend Mangminthang Haokip, Area Pastor, M. Sundia Pastor Area, ECA. Sum in doh Upa Demang Haokip le insung mite, Rona in Divenlun, Sum ni 30 November 2023. Tuin, Tacha ho. Nui khom lai, na von choi tute jai la nu. Vo Jopa a thip jou te hin ve. I dinga thong nu nei se hutam. Nao banga nui khom lai a chom nge. Zo thing mang bang jai la i thim thu. Tu ka sang mol le pin ka phal poi. Ka zo koi nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai moi. Van khopi a chun kikim tau te. Ka sunu phatna ka lal chim poi. Ka jan mong sun mong in na lang jing. Keiho dia chun nu mantam nahi. Pa anga nei hin taupi jing un. He nu ti ta mel mu ka nom jing. Zo thing mang bang jai la i thim thu. Tu ka sang mol le pin ka phal poi. Ka zo koi nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai moi. Genesis bung 35, chang 19, chang 20, simdoh kate. Hitichun Rachel ana thin Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Ahan khu chunga chun Jacob in songkhom khat aphun in, hiche hi Rachel han khom chu ahi. Chulai muna han sung doh dinga hung uva phat ding muna toh lhon hin, hitabang nikho teng le hin kipana le puidouna akikop jin. Sung dohpi ho athah dia ageldohna le amaho puidouna. Chuteng tahle, sung doh thei a Pathen phatthei bohna ichan jeh uva kipana akikop gel jin, kipana le puidouna, ahiloule thanopna jat chom chom, mihem a dinga emotion, mixed emotion inei phat u ahin. Tuni nikho in hitabang phat te ho ngailutna jal a hung kalsong ho jouse Pathen in phatthei boh hen ti chu iga seidoh hintin. Tuni nikho a hiche amasapen in ipi le ipu, Pu Henkhosei le einneipi, Pi Ngaikhoneng, amani ngailutna jal a lhan sung hin dohpi insung mite pachatna gapeuvin, hiche ahin bol u hi nei le nga jeh hilouva, ngailutna jal a ahin bol uva. Chuteng tah le, nu le pa ahet jing nau le, amaho chunga nu le pan thilpha tamtah ahin bolna le thilpha ajil ho kasumil pouve, ti pa geldohna khat ahi jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Jacob jong chun eineipi ngaitah chu, ama hiche lai mun a hin kalupsah e ti hetjingna dingin song ana bol in ahi. Tuni nikho a jong hi, hiche lai mun a, lhan mun a, song ido u hin, amani tehse ho ahilou le milui ho gel a chu ahile amani jong hin ve hen lang hile lunglhai inte ti hi ana tahsan u ahi. Tuni nikho in hiche lai mun hi eiho Christian khat ihinau chungchon a, hiche lai mun a song kido teni hi phat ahung lhung ding hoa mihon ahin mu teng ahile hiche lai mun a hin minu khat, mipa khat, achate khohsah khat hi alum e tia hi gel a hin ja thei dingin Pathen in song teni jong hi phatthei boh peh u hen ti pa chu iga seidoh hintin. Ka ngailutna, kapu ka ngailutna, kapa ka ngailutna, hiche kin a hin kei jong kalha nai ti vetsahna in pahcha ho jong ina pe tauvin. Hiche ho jouse hi ivetna hile tuni nikho a hi Pathen phattheibohna ichan nau suhlahna le inu le ipa uva kona tunia alhan song idopeh teni uva kona vangboh ichan nau le ama toh ga ikiphon nau le ilolhin nau khat, iphondoh nau khat ahi ti pa chu chomcha iga sei intin. Hiche mun teni ilhandoh uva, ihondoh u toh kilhon a, tuni nikho a pat a hiche song teni hi insung mite a dinga anu le apa ageldoh jingna, mite hon jong amu teng le Pathen ngailu, chate ngailu aume ti hetjingna ding hihen lang, tuni nikho a insung miten amani tahsan ilah u um ta hih jongle kasumil pouve, kageldoh jing uve, atile kipana, amani a kona kipana le ngailutna ana mu ho jouse, akipanau, alethuh nau le ajanau, avetsah nau hitoh lhonin, Pathen henga keima in kaphat chaina dingin taona hin nei inge kate. Kakipah uve Pakai Pathen, leiset mihemte hin Pakai thilpha tamtah kabol jiuvin, kathilpha bolna te ho hin khatvei khatvei kom teng le Pakai kapan nau le, kapan lah nau le, kagelkhoh bang uvin, aga kamu lou nau tamtah um jin, hijongle tuni nikho a hi Pakai, kapi kapu, kanu kapau tuni nikho a song kadopeh teniu hin Pakai insung mite dinga ana kipeh jouna, thilpha ana bolna, chate a dinga, tute a dinga, taona a hinkho ana man lhon dan le ana khoukhahna ho Pakai, tuni nikho a song kadopeh thei uva, kipa thu kasei khom thei u ahi Pakai. Amani toh ga kasuhlah nau le Pakai navangboh amani a kona kachan nau, kaphondoh nau khat hijeh in namin kathangvah ahi. Pakai nangma in hiche song hi lungthim phatlou jeh a bol ho Pakai nangma in vengbit dingin napanpina kathum in ahi. Kataona te ho nangma neisanpeh uva kakin te ho kajo thei jeh uvin kipah in na anga kahin lhut uvin, kakipah nau jal a thil kabol ho uva kabol khel te ho nangma neingaidam in lang, hiche song hi ache jing hinkho a dinga, keiho a dinga kitilkhouna le kisuhhatna le kanatoh u kathilbol doh u hi keiho a dinga thilpha kabol nauva eisuhhattu uva pang jing dingin insung mite ahin, ahung khom ho jouse kabonchauvin phatthei neiboh un tin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Phat hichan chu hitante, keima phat. Pa Thongplen a kona la khat ina ngai ding u jou teng chule houbung phat in ahin jui ding. Houbung phat a chun Emmanuel Houbung hin tin, Upa L Jamkholun Vice Chairman, jou teng le houbung phat a hin Emmanuel Houbung a nute ho EWD in phat hin sunjom in tin, jou teng le ECA langa, ECA chule ECA Central lang hin tin, jou le AWC. Chu chu gotsa in um uvin lang, aban jou teng chule pute phat in ahin jot ding tan tin, tuin Pa Thongplen, la ipen hi ahile, api le apu chunga dinga hi lunggel kasei khom uva, chi amani la choina ahi. Akin le bonga hi hung kigonga chule, hiche hung chu asa ding a music bol ding ni ni bou um ahi ta ahi. kilungkham laijin, nao Lunneo Kipgen, Pathen in manchah la tamtah ahin sem a, ama Al Study a hi tua ansa ding ahile Pu Thonglen Haokip ahin, tulai a i phat, tulai tah hi i boi lai uva hi la tamtah ana semdoh asah jong um tan, ka ngaisang mama khat ahi a chu nungah gollhang lasa them tamtah um jongle Pu Thonglen hi tulai a i boi uva pat na tabanga la gil tah tah ahin semdoh hi ngainom tamtah lah a ka ngaisang khat ahi pet ahi jeh a hi ama ka ga deilhenna a ama jong ana ong thei jin, chule nao Lunneo in ka hin jih ho arrange eibolpeh uva, chule a tune hi jongle Pa Thongkholen in sahdoh peh diu ahi jeh chun, hiche hi keiho in insung mite ho in ka nu le ka pa hi khamkham a, keima ho kilung-oina dinga ka la choi nau le amani tuni Janglum songdoh ding chungchang ka ga sem u ahi ti chu. Chakhat conductor pa koma phat kan kithum a, Pa Thonglen asahdoh masa kahin phondoh hinte, ka kipah e. Chun le jou pursin na lom lhon poi, chung Pathen laitan hitante. Ka ngainau ka milmo eilhem ding, na mel lhon lungsung ka tung ui. Ka chimpui ngailu i khankho. Jou thing mang bang jai la i thim thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal poi. Ka jou poi, nao bang ka kap nom e, nao bangin po le ka nom e o. O anai, tilou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim tangte. Sang nem in lim nui nui khom lai, na van choi tute jai la na kum. Bo jou pa a thim jou te hin ve, i dinga thong nu nei seu hitam. Nao banga nui khom lai a chang nge. Jou thing mang bang jai la i thim thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal poi. Ka jou poi, nao bang ka kap nom e, nao bangin po le ka nom e o. O anai, tilou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim tangte. Ka chunnu phatna ka lal chimpui, ka jan mong sun mong in na lang jing. Keiho dia chunnu mantam nahi, pa anga nei hin taopi jing un. He nu ti ta mel mu ka nom jing. Jou thing mang bang jai la i thim thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal poi. Ka jou poi, nao bang ka kap nom e, nao bangin po le ka nom e o. O anai, tilou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim tangte. Chun le jou ngai a ka mau lai in, lengvai genthei te Pakai Pathen, phat jousen nei dalha himhim poi. Lungmonna, lungletna nei pe jing, na anga nikhat le ka kim diu. Jou thing mang bang jai la i thim thu. Kasang mol le pin kahal poi. Ka jou poi, nao bang ka kap nom e, nao bangin po le ka nom e o. O anai, tilou sei ka vaimoi, van khopi a chun kikim taute. Kipa umin, Pathen in damna eipeuvin, chutoh gon hi Church Committee le insung mite hon lhangpi khat ana kigong a, hiche sunga jong boina hatna umlou a, damsel a, deisahna, nu le pa geldohna, te le khang geldohna a, Seigomon nu le pa in, koi jousen jong bol nge ti jong le bol doh jou lou. Naote nin jong tohgon anei hon a, tuni nikho hi, deisahna tuni, kin thempu a eipanpi u, Pastor pa hin, adang dang hu lamkai, upa ho, chule nu le pa, pi le pu, u le nao, ahung ho jouse chunga Emmanuel Houbung thakhel in kipana salam kahin bol ahi. Kipa umin, tuni nikho hi, ja kasei ma banga chu, kit le dong tampi um jongle, nahin gelkhoh uva, alolhinna thei chan a nahung jal un ho chunga kipa thu bel kahin sei kit ahi. Nu le pa te le khang geldohna sung kiphuna melchihna in, Emmanuel Houbung in bel khat kahin peh u le chu keiho phat achaina hung le Upa S Pang min bel chin chen lang, hiche hi keiho phat, Houbung te phat achaina hite. Abanin EWD Emmanuel Church, Jouthing le ECA Central lang, aban bana AWC. Momon nu le pa in eihin kou khom uva, amun tah a program ho jong chai thei ta ding le, aleh lang ho lhung thei ta, eikoi pa Pathen chu avel in loupina kahin pe kit in. Chutoh kilhon in Emmanuel nu te hin, tuni hin, a innei nu le pa jong hi hapta khat sungin hagon in akigong lhon in, hetman jong um behseh lou tabang hin, kino tah in ahin bol lhon in ahile, amani ahina jal jal a hi tunia hitabang sohdoh thei ahi ti kaseidoh nom in, ani tah lhon in kipei chel in atu acha toh hiti chun pan ana lauvin ahile, tunia hi isong teni ho, inu le ipa u ngailutna jal a idohdoh thei u ahi ti kamu in, amani chunga jong natom ngainau le nu le pa nangailut nau ahi ti kahet jeh in, nangho jouse chunga jong Emmanuel nu te min in pachatna sangtah kahin pe e. Chutoh kilhon in hitabang tuni nikho a songdohna kin a hin Emmanuel nu te ho in jong, bolthei pi dang jong kanei pouve, hijongle eima ho ina thulhuhna bang uva tuni a chepi ding akinop jeh chun envelope khat kahin choi uvin, chuchu hoi, Momon nu hi tunia keiho, houbung nu te a dinga hi, ka finance nu ahi jeh chun, nidang in aman homdoh ta jongle tuni in kin, ama khut a hin pedoh jong kate ti joh chu. Hihen lang, nang jong pate lah a alen pen nahin. Khat jong finance a alen pen nahin, hichan chu tante kakipah e. Banin ECA Central langa hon phat in kilang din AWC kati M Sunggil Pastor Area AWC ho dinga ban jom ding. Lhagao gam a chun iti dem ti chu akihe pon. Ahinla, eiho hin lunggel hin tuni hin, i pau le i nu thaolhan i hung ve uvin tin, amani jong lunglhai inte ti keima ga gel dan khat kan phongdoh in, chule insung mite jong, kipana chu hipon tin hijongle toh molso theina lungmonna khat nanei u toh, chule lunghemna ana um tah jongle, na lungthim, na ngaitona ho jouse u chu, keiho jong share kabol uve ti chu kan phongdoh nom in ahi. Houbung an share u sang kating, i pau hi, phat masa lai jep chun Mission Committee a Treasurer ana hin phat khat eina pohpeh u ahin, Hijeh chun keihon kagel uvin, ahi chu hoilai theh jou hi hijongle, ipau natohna, Pathen gam a apanna hi recognize, recognition tin gel ute tia, Pathen min le inneite, chule u le nao angsunga ipau natohna Pathen gam a napanna ho kaphondoh nomnau toh kilhonin, amount chu tam hijongle, khankho in tin, themkhat kahin pe nom uvin, hiche inneipa le inneinun lungset in hung lah peh lhon le kipa minte, houbung a Mission Department. Chukit le Upa Pu le insung mite hi missionary sponsor ahiuvin. Kipang cheh cheh jongle, amani panna hi A class ahin, Pathen gam natohna hin tamtah in anung u kijui a, kihil ahi, chun amaho insung a hin kipana, Central Mission in jong akiphong nom in, chun missionary sponsor ho hi, mission sponsor ho hi, kin anei teng le, imaham khat beh ibol thei thei bol ding ti chu kilolna jong ana um ahi chun, tuni hin belkang khat kape nom uvin Central Mission Committee in Secretary pa le Reverend Thangminlen le Pastor Seilem in ihung pehdoh peh lhon le kipa minte. Itoh ithamna ho mol tah bang jongle ngailutna jal a mol thei chan kahin bol u ahi ti chu neisanpeh diuvin kahung taovin ahi. Office lang jong chu program aum hih jongle, Pathen lenggam a tohkhompi, Upa Demmang, inneipi ahin, insung mite, tu le tu a hi adehset a, a term hi kichai ding kon hita jongle, alen pen Executive Chairman ahin, ahin tuni ahin, anu le pa angailutna jal a, teng le jabolna a, hiche hetjingna song ahin doh thei hi thupi kasauvin, teng le kipa um kasa lheh jengin, office langin jong, office of Executive Committee jong, atohkhompi ho jong chu iham jat i um uvin, tin ahin neuvin, office lang jong chutima chun ahin, kimkei theilou ahi tulai hin, ahi chun ahung khamkham ho hi gelkhoh tah a hung kalsong ngen kahiuve ti pa jong hi ina hetthempeh diuvin dam kasa in, hichun hitobanga mipa khat in anu apa ageldohna ding le ahetjingna dinga, ahiloule ipi ham, kilhamon theina dinga, anu le pan lhagao chun hin vekhel hin, hin mukhel hih jongle, tunia hi adamcha sun ho a dinga kilhamonna le hetjingna ana hi in. Hichun hitobang bol jou jong hi akikhat in, inop dandan in thil akibol jou poi, hijongle tunia hin amani nupa insung mite hon thil ahin bol nau hi office langin kakipapi uvin, hichun kipa vetsahna in thil neocha khat kahin inom uvin, chuchu sum neocha bou ahin, hiche hi a inneinu le a inneipa, Pa Dema hung la hen lang. Executive Committee ho sese jong chu itohna cheh hung ding jeng ti mo hite. Amun jong aneovin, api kigol gol jong ngai hinte. Adam ho dam hitiuvin, inneipa, anu le pa jong lhamong in chol intin, ichan chu phat kaga man hintin, Upa Janggam jong eingaithem intin, hiche chu conductor in eichop kan kha u le ta kahung mo ding ahi, kakipah e. Kipah men tunia, hiche Area Secretary pa insunga hitobang kin tohgon hung kineina ahin, AWC in jong akingaito khomin, adih dih a chu mabana program tampi anei ding hina jongle, nu le pa dinga program nukhah pen tobang jong ahitah jeh chun, AWC in jong tohkhom hina jal a hin, kipana jal in, thil neocha hijongle, peu hite ti hi hung kijak khom in tuni hin blanket khat, tulai phalbi hung hi tah jeh hin blanket hi ima jouse toh kivet be jing in, amanin man thei dan dan a aman dingin, tunin AWC minin kahin pedoh nom uvin, athil hi EPF chairman pa in hin choi hen lang, amun jong aneovin, phat jong kinouvin, thu le la tamtah hung sei louvin, keini toh tunia kin thempu area chairman pa keiho thum in hin pedoh jing uving kating, AWC member ho i umna mun cheh uva hung ding leu hen kipah um inte. Lim khat ga kilau te hung ding. Area phat ahi jeh chun area nute in na jong phat ahin sei jeh chun, ama area phat ahi jeh chun ken hin peson pai jing kate. Boina hijongle, inu le ipau songdona phat ho mang thei a kamu jeh uvin, hitabang phat phaipiu avelin Pathen kathangvah in, tuni hin katohkhompiu Hohoi hi area dinga finance secretary ahin, tuni hin aman jong ngailut tah in, inneinu le inneipan eihin kou jeh uvin, tuni hin area nute jouse thakhel a hi mi li kahung kalsong uvin, tuni hin thei khamkham a, lhomcha man hijongle amanin jong tamtah a value tabang eisanpeh diuvin kahin tem lhonin, tuni hin committee member ho jouse, um jouse hung uvin lang, thilpeh hi neocha jongle ga pekhom u hite ti hi kahin sei ahi e. Innei teni hung dinpeh uvin lang. Penna te, anungsang te, Pu Dongngam, Pu Dongngam, nakou tive. Tunia ka u teni hi kei dinga kanu kapa kaban ahi. Kavangset ni, kavangphat ni jongle amani kana dohpeh ahin. Keini hi pasal tam le numei tam kahi ve. Ahin doh hi Damanu le Esek se ba kya ni. Asopi ama chang hi. Hiche chun ka u Hensei hi kapa kingaito a, ka ngai ning kanu kingaito hi. Aman in kho kha a. Katute ho chun ngailu nang te anu pa na kei dingin a hahsa pehsa na hi. Kipa neo la amani kagel in. Insunga hahsa ni ama kagel in. Kei jong nasatah dammo kahin. Moreh a pat kahung chu vaoja nga kam. Busi ko ta ka bijin. Hung lou ding kati he ma chu asei phat chun. Gang tan lou pi pi nasa um. Thangphat kahung ding lou kahung ding kahe. Tunin ka u teni hitabang achaina songdona kahung pan thei din Pa Pathen kathangvah kahi. Hiche kah hin kei kahin kon be ta tina va kaden lou ding hi. Kakipan kahi, katute ngailu behseh jiuvin hahsa kasan kahi. Chule tuni khoa ipa cholpa ha, u le nao te ho ha, jouse hi, leiset chung boina le hahsatna le, pi kinom bang jongle, Pathen eilungset uva, hiche va hung lhah thei diu, pa cholpa chunga jong, Pathen kakipan Pathen kathangvah kahi. Chule, khatna chun, hitabang hi songdo kiti hi, memorial kiti koima jousen bol u pon hi. Aho jong bol u pon, avai jong bol u pon. Ipi ham tile, bol lam lam le, nu pa le. Tunin, Momo ni hin, Hemang in hoi nu hin. Avel, apuna te ba chu. Songdona, memorial songna, an tu lo hi. Hiche koima jousen thei te poi. Nu le pa ngailutna, pi le pu ngailutna, a ne ba sa le van bol pen. Amaho chunga jong kakipan, Pathen kathangvah kahi. Kakipan, hitabang hin program hi, kei chu hahsa kasa jin. Katute ho sang kei hi kalung neo jo jin. Honu le mang lou cha kama chu, mora kama chu, hung lou anung hen. Anu le apa mel kamu. Hapta khat sung kahi long long ding hi. Kei hi, Hitam kasei kalung hung neo phat. Numei ho sangin kalung hot jin. Tuni geiya hi, hitabanga hi, genthei kana thoh e ti hi kahet jin. Ahivang la, ka u teni hi, ichan jong le kasuhmil thei lou khat aum in. Amanin, keiho hi, mi genthei, mi chaga kana hi uvin. Anchang kho khat, kho ni kihol tho a, hinkho kana man u. Tulai tah hin, amani jong themkhat ahinkho hi um be ding ahi nang. Hile, nop kasah ding ahila, ga gel chu pon Pathen in, lai tan sa jeh chun ahi. Jongle kakipana len pen khat chu amani hi, athi ni a jong, atu acha koi jouse jong kikah simset. Boina hahsatna umlou. Tuni geiya songdoh ni a, akap thei kikap. Anui thei kinui, mipi jouse u le naovin, boina hahsatna um jongle, kop thei a le, phat chat, phat noi chai thei um jin, Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni a kei jong, hung doh ding kisan jongle, akham kham a kan kasong la, kaha dammo behseh in houlimna sao tah bol pon tin chan chu, kaphat in, kaphat a chen in Pathen kathangvah e, e. Insung mite phat. Hung khan. Aban che jing u na. Insung mite phat in Pu Khaipao. Ka sei le. Ka ngai khun in. Hibang kentong lah a, angailu sese, tise na hung jouse, loupi kasa uvin, nabon chibai kan bol uve. Phaitol a lhanmol hibang ken um hi kalungdong ahi. Phaitol a cheng vang vang hi, Henglep langa cheng toh kibang thim uve. Hinla gam hahsat jeh hin tin, ka ngaito in tuni hin, Ran Khosei le Ngaikhoneng damlai jin, chate ni kijol jin, jol in kana um uvin, kei hi apan kana um peh in. Atamjo hi program um ni le thu kana sei peh in. Tuni hin, ka upa hin Khosei um talou jeh hin, kachang lengleng kahitan, kagel a le, lhaset le, kanom um in, te behseh jong ahipoi, mi hi te aivui le, kilhamon ahin. Lachang chu kave nei le, mi sun cheh chu jeng in. Chate jong hibanga lasetna le thim hi kidang kasah na ahiuve. Hiche na bana, nu le pa lhansong doh lou, khottung le hon tuna jong hi, tamjo ding tun diu ahi. Kei jeng jong hi, hichu kiti phat le, ani lhon a katun lou, ja kan tun lou ding ahi. Kangaito le, Mamang le, Hoinu le, naote numei sese. Hiti pi a hi napan khom uva, ipen nau inu le pa, lhansong doh dinga thulhuhna nasem uva, kipumpi tah a nalao toh nabol u hi, kan pahcha mong mong uve. Kati ma bangin, anu atung, apa atung man lou, apa atung, anu atung lou tamtah i um uve. Tunin, igam a, ikho a, iveng a, inu le pa lhansong, pastor deitah, lhan thei dinga, tohgon nanei u hi, nu le pa vangin nasao hen. Chung Pathen lunglhaina nansung u vang bou hen. Akiman man kichang thei lou, chang lah dingin Pathen phattheina boh hen lang. Hoinu, mi u nu, numei hijat te, seiset louva nom jeh a lhansong nadoh doh ti jong kaseidoh nom e. A ucha uva, kina khalou te jong u nu nei phat le kihoulou tamtah um ahiuve. Hiche lah a, nakilim lah ho kaven. Natohkhom a kavetna le, mi u nu fel nei jeh in jong, tepi tepu lhansong chunga, tachatna sangpen kanpe. Damsunga naote jong le sesah lou din jong, kantipbeh nalai nahi. Anin thumna a, Mamang hi, Demmang kiti phot phot hi, agundat lou vang lah le, leader ahi ti hi, kagon lhen lai a kana ja ahi. Hijeh chun tuna pa hi gundat a pang lou leader ahi. Isete pumpi, sang 40 nai hoite chairman akai pha jong hi, pa vang ahi. Ipa history kaven, achenna jouse a houlam kai. Houin phut ahi. Houin sa ahi. Hiche ga chu chaten kila ji ji in. Leiya hi hung mo khi a kichan ahipon. Inu le pa thilbol theina ho, tompanna ho hi chate chunga kilang ahi jeh in, hiche thil mantam ichanna ho hi tunia asung idopeh teni u Pathen bun le Pathen lunglhaina asuhkhah u hi loupi tah a i u le nao, Executive Committee hi jan hi koima program a che kha be lou hin, program thupi pen a kibol jong hilou, chomcha khat a kibol jong, Executive a atohkhompi ho ahung din u chun dingkim phel in kamu nai le, kalungdong jep e. Mamang hi maimai poi ti jong kaga geldoh kit e. Hichan chan loipha u le nao nei nahi jeh in, Pathen in nama pui jing hen lang. U Henkosei history chu seida tang katin, hoitah in akisun in. Pathen bonte chate hi athi ni jongle, eiho hi ithi niu le, i result u soh bep ji chu. Jan U Henkosei toh phatna jouse tuna hi, lhansong doh uva hi, imu soh kei u hi ama dinga leiset a pen lou, gaso thei dinga, chapa tah pen le mounu toh naotese le tu le cha, apang thei jousen nu le pau min phatah a leiset khang kichaina songdoh ibol u hi, nachung cheh uva Pa hi nadol in kapachatna sangpen kape, ichan chu hitante. Kipa ume, inneite phat akhat nai ngai tauvin, tuna nina Upa Demmang, tunia kin gongpa. Chi hung kichai tin, chule kilhadohna dang hitan tin, kilhadohna dang kong taona hi Upa Sudamang in aman le chu program chu hichan chu nei ding ahitai, kin neite phat in kipa ume. Dinna hi akisuh ni lang ngat le, amai jing cheh in. Hilang kingat le, lamkang akinung ngat dia, ipi jong le tin hun ding jing kating. Ipi jong le tunia Pathen in phat pha eipeh uva, kin le bong a hung kigong jong le, chong, chu jouse tong molso thei a, eikoi u masapen Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule tuni hin, ho lamkai ho, chule lamkai dangdang ho, ahi deh in jam tah, Henglep MLA Pu Letjamang le loinu jong hi in, tohkhompu Executive Director pa le team ho hi in, former Executive Director Reverend D. Jangkholam, Pastor ho, upa ho, nu le pa le pi le pu, insung mi ho, kei pute, ka loinu pute, ka chapa pute, chule ka monu nungsang lang, tua ka tupa Manggunse pute lang ho jong, Pathen lungset in ka gel sanga tamjon ning uvin namel u kamun nabonchauva chunga Pakai minin achaina lang hijongle insung jouse pumpi thalheng in lemna le, ka kipanau jabolna chibai kahin pe uve. Chule, tuni hin mi lhomcha kikou. Lhom, alhom, atam kou ji jong umlou hin amun hi tua cheng jong hoilai lai um hi gamnoi langa jong khun tamtah umin. Ajongle amun amol hin ajil lou jin tamtah kikou ji jong umpon. Kouna jong koima eina kaga che man umpon, phone call ahilouleh WhatsApp nei ho, hijo message pouva hung kibol hijongle, nei ngailutnau kahen ahile, mi kinai che le ima kigel pon, ikinai mi ahung tengle, ito sungse hi, nangho ina ti uvam ka inkote ti am kahepon, kiphatlamna kidim jeng, itol lam jong hi, hoitah bench toh kimat theilou, kikang kang jeng hin, hichu kiphalam ji ahin, nei ngailutna ho jouse jal in nabonchauvin Pathen in phattheina boh soh kei uhen ti insung jouse thalhenga kaga phondoh nom hihen lang. Chun program hi ni nga sunga bou hung kigo ahin. Hiche hi kalah lheh jeng uvin, mi tamtah chun nangol man u iti maithei u. Shutdown ni last Wednesday ni chun Tuinom a kanaonu, keinu a nu loipa, Upa Letkam le anu le apa lhansong honna. Hitia hi alhan hetna dinga hi abol uva simple tah a, honna inei sah uvin ahile, chuni lhah chun kalung hon a, kanu uvin eiho jong hiti hin, ngal le tol toh lhanmun ho jong hi akul a hol hi bol vang veu te ti khat kahin bol. Wednesday ni lhan kakihou uvin ajingin naoten kasutheng in ahile, naote ho, anite ho, agangte hon mo bol bol chu bol hih uvin, nanung bol lou diu ahitai atin, ikham kit uvin ahile, Sum jih ding i dia min a jo ding nam ti ahi in. Thursday nia kisutheng a Friday nia chu kahung kipat uva tuni lam a hi. Tujan geiya imu louva hi. Hichan hi Pathen eipui u hitin, kou ding dol, gal a na ja a min phah ding dol, ka min phah lou ho jouse um jongle, tunin hung hih jong ule, nana ja son nauva, neina ngaidam soh kei diuvin jong ngaidam kahin thum e. Chun tuni hin ka pute ho phat hi alang alanga kanu le kapa chungchanga achaina hitah jeh hin, alang langa hung thei hih jongle, adeh in, tua thu hin sei chu kapu Dongngam hi, kanu penpi, jan kei a sei dinga chu kanu penpi chu ama bou bou hi in, ana dam nalai in kapi le kapu chunga kakipah in, hung ponge tin kiphin thim ham iti ham ta kadam hih e tin, force a volunteer a kasol a kapodoh sah ahin. Kadam hih e tin hijongle dam le damlou thil chom in tin, pon a ja thei, le ja thei lou thil chom in tin, kanu chunga kin achaina hi kati jeh in, hung lou dia kisei te jong hung jeh in amaho chunga tumbeh in kipa thu le jana kahin phongdoh in tuni hin phat hi chomcha khat ding ti ahi jeh chun program dang toh kilou pon, lemna thusei jong um pon, abete kipa thusei ding ti jong um pon, achamlang thei ding ti committee ho toh kigon kilhon in, kabete ho hi, an nehna ding atam val le, ana kingol e ti tobanga be thum kanei jin. Tunia hi be thum lah a hin, kabe bulpa Pu Ngamkhomang eina dalha tauvin, bana kabepa Richard Lalkhohen Haokip, ama hi Aizawl a um pet ahin, ajam nihim kati le houbung thu ahi tin. Kabepa Pastor Albert Haokip hi Bangalore a um ahin, tunin ahung thei sun kabenu Neikhoning le Thithim. Koi dam hon hung ding hon ti mo kabete ni hung ding hon ding hon o. Kabe ni hung chala. Kabenu khat noi langa khat um in. Hia chu, ajim ho jong umlou, umlou ho jong umlou. Kabenu ni hi tuni a hung jao thei jin. Mi welcome le mi jouse amaho kangansei u chu. Hin hetthempi ding kakinem e. Chun themkhat hung kiphongdoh veng tin keiho hi, kanu le kapa thusim ahile, souvenir khat jong ana kisoh in Golden Jubilee a, atini hon jong kimkei nei nau hitin, athi nikho lhon a jong akisoh in chu themkhat kahin lah khom ahin chu thusim isei le sot jiji ahi. Lekhabu a kahin ngansei jeng hintin, chuche lang chu amani thusim ha sei talouvin. Tua hi amani Laigilga chate ho hi, pasal hi kei bou kahin kanaote numei nga ahiuvin. Aban kakou kou, aban ban hung ding uvin lang kei noiya nu Hatkho, mi Hatkho lam. Ama hi aloipa upa le kamen man, aloipa Ningkhomen adalha tan, abana Lhaikho lam, aloipa Minlensat, Pa Lensat ahin, abana thumna a, Hevat na thumna. Nemjova, payam ta. Ta dang la tu tu la ngong ni ta ni kikou lang ta ta. Chia thumna ahin. Alina hi Lhingkhonei, hene ahin. Ama hi phaicham langa ji nei ahi jeh in ahung doh thei tapon. Phone jong hi thakhat le veikhat jong kimo houdoh thei lou hin. Tunia kho lheh jeng in, hene hung jao thei tapon. Angana a Ningpi Thingjaning ahin. Hevat loipa khu Seikhokai ahin. Ningpi loipa hi Jamkhokai ahin. Tua umlou. Meitei toh kicheng nu, inaonu, aloipa chule Mutum Binoi ahin, amaho vang hi tulai ahung le, eihon, ini thalou min khat ithapi Meitei jeh a hung lou hitauvin. Hethem utin, kanaote ho, lungset tah in topi taulou kipah inte. Chun, kaloinu le, kamu nu le kachapa hung ding kit lou phante. Na hung a han ta mi ang ga ve le lan ta. Seigoumun, Hensei Seigoumun ahin, kamounu min hi Jenny Chinngaineng ahin, amani Pathen goupi, tupa khat, kachapa khat nei lhon in kei tupa khat kanei tan, lha 10 ding dede in. Thasih le birthday kaman u hin tua hin 10 kangah u hin. Amin chu Manggunse ahin. Kachanu khat hi Rebecca Ninglunkim ahin, tuin GNM nurse training Muolvaiphei a aumin. chang chu kahi uve. Chun, phat hi pung khat sung ding kati u le, hung bei thim tan ahile, kasei ding kahung kino thim in. Jouva kapa in phat aman chu keiho hi jolsa ting ti ho, kipe ji kahiuvin tia chu, ama chapa tahpen jong dem kama hi a kakijol u ahin, aban le, inu bul hi jongle kajolnu, Demdem Haosapi. Ama chu ahungin. Chule, ama chu hoitah a kagati u hi ahungin, Thangboi teni amaho jong. Tunin amahon chulai a, joule, ikititna diu, chomkhat aneh khomna ding lentol ho, mun ho jong sei eiphalpeh uvin, akim avel ho jong ikithopi uvin. Chule, kajol khat Kamkeilon a, kajolpa Demmang, hung sep ten hung dinpi o, hoi am tai mo kajolpa chu. Achilang khat um e. Kailam noi lang ahi. Hia chu mang gamla tah a pat ahungin. Adang dang ho chu thil chom hin tin, tunia hung ho chu kaga sei hen lang. Chule, kanu jong hin thu asei nom in, phat hin nite tamchan pou titi jeh a chu ahin sei lou ding tan tin. Tuni hin seinom tamtah aumin, kanu le kapa chungchang hin isei ding le tam atam ding ahin, keiho hi, kei hi pasal kahi vang hin, kachang kahi jeh vang kalung neuvin. Kanu a nu, ani nanu he lam hi, ama hi pasal lungchang apuin kei hi kilheh hon lang pha ding ahin. Vangsetna toh in la Pathen min adou jouvin na. Achanu thi a, achanu te apu thi a, atupa akeng banga, achanu jong amalpi banga jong, mi mu a kap lou hi la kitim jou hi. Chaga hisap jin ahile Pathen in nei jeh jong, kei hi kakitim jou ji ahin. Ajouva, Pa Thonglin in, in sahpeh u jong chu. An sah kah chu imacha hilou vanga hi, jan khovah keiya line khat ijih jou le. Ajouva kapun thusei kona na magani dana chu. Kisutheng ja line ni ijih jong le, kisuta chu. In kute la, kanu la na ahai gam ta. Jingkah lama pung 5 le kimai aerobic chu che phat ahitai che to. Ta kathodoh chu kei chu hah khovah kei kahin. Hia chu ikah ding ding mi masa kikah chai ding ti jong le ilung neuna hung um jin. Hia chu thil tamtah gel a hi la sem thim chu kihipon hijongle. A verse khatna chu ka itna le nao le anina hin kapa hin la ana, Golden Jubilee Souvenir chu aumin, building la choina le atute chate chi Saosun building noiya ti khat ti ho hi ta sao tah ahin. Aban le, Golden Jubilee man lhona chu amani kichenna 2014 November 20 mama ahin. Cha jong chun kakila choina uva chu aban mang kit dingin jou thing bang mang soh lou nu tin akit amu hon tapon. Hiche ho lainatna ho jeh a chu athu chu kijih bol lhimlhum jongle, nao lun neuvin hoitah a rearrange in bolpeh u ahin. Athumna chun, kanu hi mi ahina tamtah um jongle, song kidoh hi khat khat in athu la gilpoi ati mai thei hin. Kei hin mi eiho chan ihet theiu hin, eichate jong thugil paogil hetalou. Amu jousen het thei dinga, simple pen a katin. Ama ma hina dan a chu kanu ahile, taomi ahi jeh a chu mou an nei jou. 1995 ma kicheng kai lhon in January a 97 a pat na hi an ngol taona. Chu memorial jong chu taona mol a, in kisahna jong kajih in kum 23 tobang hi every Thursday an ngol a hung tao. Minu ahi jeh a chu, ataona hi, thil jouse tamtah man kangaisang jeh a chu, eima kilungdamna dinga chu, tuni geiya pa anga hin taopi jing un ti, ti chu, taomi ahi jeh a kaga sei ahin, chu chu, themcha khat, ala thu chu, ning kahil chen louva, keimo insunga phat cheso a pat na chu, hung kan lah khom khom ahi ti jong chomcha kaga seidoh ahin tin, tuni hin, kipa thu langa hin, sei ding tamtah aumin hijongle, hung chal jing tauvin kating, kanu le, kamounu le, kachapa hung dingdoh uvin tin kan kou kou chu set set, ta nan bol chat chat diu vin naho, phat napeng kating tuni a, Minister a ipanpi u ma, Nao Mangminthang, tohkhompi jeh chu Executive Director pan kageldoh nai. Ahivanga hi office lang hoi kou ji le area pastor ho hi, aning a hi, sei le sei ngam lou, ana kilhaset jiu, tabang khat jong um ji jeh a. Kisamna pi ma bang achaina jong in mai thei, akit le, hilai area, hilai bill jong pu lou mai thei tia chu. Mi chom chom jong gong louva song ni vang ama hung kipedoh ahin tin Executive Director pan jong atohkhompi kei a igeldoh poi tipon tin. Agel a kageldoh vang ahi. Agambi lam ho hin chance akilol lhaset jiji hin tin aman ngai them in tin. Kakipah uve ti vetsahna in kamounu le kachapa in Pastor pa tunia kidei bolpeh Minister pa kachate dinga pute dinga hi kit in pon silpeh uvin tin, kivailhunna ding envelope ma paisa themkhat kahin peh u le kipah in tin. Aban le, ti langa kahung din den ta chu, conductor chapchat kahung pan den te. Aban le, Lunneo, nao Lunneo hi, kanu lamnu, chanu hin, aloinu hahat hi, a keiho dinga kachateu hi in, hiche hi tujan kah a nan chai ding, akai tujan kah a nan boldoh ding tin. Ama jong hah kho a kei. Chuchu, la chu naman tapa hung di. Chua chu aman jong imu lou hel a hi, la akai ho in sempeh uva, akitoh lou la in semtohpeh jiuvin, kipa jal in che, tomchai hung lahpeh u le kipah in te. Lim ga kilang. Abanin, anu chu la hung ding ji to, ding mai mai to. Ana ding te pen lang. Abanin, tua line sahpeh u, Pa Thonglin hi. Kana ngaisang lheh jeng in tulai nam la ho sem ho lah khan hi. Kangai jeng ding to nang kakikoi hi in ama kakilhon pon. Ama hi nao Lunneo through a ama in petpeh in, tuni in, ama jan, nilhah ni bou chance nei chea hi sahdoh thei dan bolpeh u hin, kakipah lheh jeng uvin, nang chunga Pathen min kipa thu kahin sei uvin, tukal ikihet nau jong hin tin, tunia nahung hi keiho ding kana ngo dam lheh jeng e ti hi, sopi Pa Thonglin koma kipa jal kaga sei hin tin, aban le Pa Letthang Doungel langa hung le phan tin houbung a dinga Joint Secretary jong le keiho dinga katubu doh hin, tunia sound ijat ho program hung kihomdoh pa hi jong le natoh kiti jouse hi, asun ajan a hi amanin anu beh umlou ham, um tin tin, Seiboi hung jeng ho umlou le. Achapa Seiboi hung jeng hen lang, ima jouse moipoh peh u hin, katubu jong hin, tichun kipa jal in, Pa Letthang Doungel le insung mite ho chunga kakipah uve ti phondohna dingin, Doungel hi jong le Haokip ponsan khat hin silpeh uvinge. Tun abanin, Agangpao Linsat, ama hi kei noiya nu, anina nu, Helam loipa hi in, ani adong ding hon ho, numei ho jong he pan lou le pasal ho le lang changa kithah jo ji lou hin. Amani hin ima jouse, asuhtheng, mi lhan kisan asuhtheng hon abona gam jouse hi. Natoh hi, koi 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 lhon ham ati kahe pon, tu cheng khat jong kape lhon pon, tu chana hi. Lhan sema pat a atundoh, tu geiya, nahung vang thoi khat nalai hin. Chu jouse hi, amani le anu lam ho, chule insunga tute dang dang ho jouse kitho a, amani lamkaina a hi bol jin, kakipah uve ti phondohna dingin nu lamdang hon thangsetpi hih uvin, nei pan nau tamtah um jong le. Amani chunga. Na ding khom han ta. Kei noiya nu, anina nu le, loipa Linsat hi in. Pu amani jong Pu Doulung hal la hi jong le, hichan hi boldoh pi jong kakipah uve ti chu. Anu lam jouse, thalhenga kaga phondoh u hen lang. Aban le, Jamkhokai Doungel, kei nao, aneopen nu, Ningpi loipa hi in, Hoilunchoi pa, ama in tunia hiche, pang uvin kiti ahipon. Maranatha che ho hiche kagai khat sah le, amahon aman kahin petai tiuvin ijat pi ham ti jong kadong deh pon, hijongle che print pi u hijeh in, publish eibol pi u jeh in, Kakai. Ningpi hung ding tong, kading ta. Atam dan dan va choi pi. Ama hi, ITLF kahe ti toh. Kuki Inpi kahe ti toh hin, keiho ma, pil jap jap, pil jap jap, amei katu man hih uvin jongle tuni hin. Ama jong achaina hoitah in bol in le, dang usin kingaidam tan tin. Dang lam hon ngaidam tan tin, jouse in tahdoh piu hi, ti chu kaga phondoh hihen lang. Kipa min, hichan chu thilpeh toh kaga phondoh hihen lang, aban hin naote ho gamdang a patna, alenpen nu Hatnu, Hatkho, achanu Joyce, Delhi a um ahin, aman jong, Kapi le kapu, chini bong noi chohna dingin tucha hi chu tin, dangka 5000 in thot, anu beh hung ding ho. Alenpen nu chanu hi in, ama chanu hin dangka 5000 in thot uvin, chuchu asum hi jongle chini bong noi ahi tiuvin, aban kit le, Kimjahat Kipgen, Kangpokpi a um ahin, tulai lampi communication iheuvin ahung thei pon. Henu le pa chunga hitabang thil, kapi le kapu chunga ibol ding kei jong hung thei hih jong lang tin, chini bong noi khel in tin 3000 ahin thot in, tunin hung hih jongle nao Kimjahat chunga jong kipa thu kaga phongin, abih bih a, abih bih a phon ding hile. Kakigih doh lou chu min hoi khat cha. Abih bih a phon ding le chan chu hin tin tuin, houbung jouse, lamkai jouse ho chu kabol nom nauvin hijongle, eiho le ho ahi jeh chun, eile a chairman pa chu la pi jim pon tin, houbung jouse thalheng kakipah uve, program ijakai nei gonpeh u. Ti le tuni nei lamkai nau jouse kakipah nau vetsahna in, houbung secretary pa pon khat hin silpeh uvin katin, houbung committee jouse lum in asa mai u tin, houbung secretary pa dingdoh ho. Conduct thei tamtah um nan. Ati no mi phoh ngam ding chu ex serviceman hilou le ti dan ahi. Ngadoh uvin, ngatao kei ti thei dinga chom pen a secretary pa hung pang ahi ti chu ga phondoh hen lang. Themcha khat, kapute ho khatvei a group in kanu nungsang langa kapute ho, Haokip Baite kisu hen lang, original Baite hen lang, koi jongle kapute ho jouse lungset tah in khatvei hung ding teng vo. Tunin kanu kangailut jal in kanu nungsang kapute ho jouse, Pu Thong le lamkaina khatvei hung ding vo. Langa ho ko ding to vo, tamtah na mu chu. Kipa me, kipinu la. Kapinu, ngailu pin pinu na ding to vo na ta. Kipa me, to tau te le. Apu Robert le apu Reverend Doctor Robert le apu Reverend L. Khupboi le adang dang ho. Aijol a apu dang dang ho jong min na din lou vang uvin, pute ho jong na hung uve ti ho jong kan musoh kei kakipah uve. Ka hoinu in kapu Damngam hi, kapu hi keima momo silpeh nge tin amna gana hen lang, kapu le kapi hung ding khom hon o. Tunia nei hung lhahpeh uva kin ho nei hung lhahpeh jeh uvin, pi le pu chunga kipa thu le kajabon nauvin pon kahin silpeh ding e. Tuin abanin Seigoumun, kachapa, Seigoumun tile ama in, Samuel Mumun itile akipah uvin jong tuna napute masanga namin lhingkei, napu Henkhosei Seigoumun ahi a chu. Ama pute ho jouse, Songgel a, Pu Khailen a pat na, adang jouse hung ding teng vo, tunia hi Mumun pute lang kahi ti jouse. Jache hi vo, jache hi vo, ipi, kiti, ipi ha. Langa ho tamtah lom changa hin koima hung ding ngam pon ahi a kipa me. Pu Pau hung ding jongle gom soh hin tin. Tuni hin kapa ajol ho lah a hin, keima vang kahung thei pon jongle in kan kute kahin sol ding ahi tin Reverend Henkhosei Touthang, aloinu Nengboi le Mamang ho loi chu anam bang khat vei nakhut in tung vo mi tamin. Langa khun, pa jol pa, aloinu le naote ho hung uvin. Chule abana Jenny nungsang langa katupa Manggun Seipute lang ho sese. Jada hi uvin lang, lai mana in pon kei ti jouse hung ding teng vo, lungset tah in. Lungset tah in apu le, apu hung kamu chu jova chu. La. Atamtah um ja, jache dan hi kipa me. Jabon a chan chu kahin phondoh hin tin, phon ding hi adim a dim in aumin. Executive member ho ja jo a, director pa idinsah tauvin, chule akikou hi executive member ho, katohkhompi ho, lamkai ho le, AWC area sunga lamkai ho, nute lamkai ho, khanglai, chule houbunga ho hiuvin, ho jouse, kamin phalou ho, jong chin ho jouse chunga, Pakai min a chaina nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, atui lou thil chom hintin, mi tamtah jong i-oimo lhon jong aumin, nanu napa kin bol a, gan keng ding kimu lou, catering po ti jong aumin, ipi jongle, ana kisu popo la phai ti dan ahi, an neh chu, min ihunpi u abaisa le kikouvin, chesuh teng ule, tu le chate ho, bete ho lamkai intin, chulai ground a khu, ani neh pa cheh uva, hoimacha dang a, iche nom nom na iche diu, inom le ini che thei diu, program chu kichai mong mong hitai ti, chule ahung hon kache nai ti, ngailut vetsahna a, an ineh khompi cheh peh uvin, nabonchauvin, Pakai min kahin tem uvin, tamtah lah a, chomlhomcha kasei got le, kasei noh balbul in, ijemtia, ken kakipa val jeh a, min phah lou ding jana neilou puma kahin min phah kha ham, akilom lou um jongle, Pakai min in nei ngaidam uvin lang, achaina nabonchauva chun kakipah soh kei uve ti chu kahin sei inte. Upa Sutjamang, kilhadoh dingin chaona em konga toh phat la dingin ana kou din, hichu ichena thei hung hitan ti. Keiho jouse angailutna eina sem uva, alim le mel a eisem uva ka Pathen nangma nahi, namin kahin thangvah in ahi. Leiset a hinkho phat khat neina peh uva, hiche kichai te, akichai teng le tonsot a nangma koma chen theina lampi ho neihon peh u namin kathangvah in ahi. Insung miten ngailut ankong ahin sem uvin, hiche ankong jong hi ajong ho jouse dinga kidamna le oivana ahitheina le phatthei neiboh peh diuvin nakhut thenga kahin lhandoh a, napanpina Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Got it. One. Hey, table, table, kan tao na. pon, chung Pathen laitan hitante. Ka ngainau ka milmo eilhem ding, na mel hon lungsung ka tung ui. Ka chimpui ngailu i khankho. Jou thing mang bang jai la i thing thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal pui. Ka jou pui nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai mo. Van khopi a chun kikim tangte. Sang le min lim nui nui khom lai. Na van choi tute jai la na kum. Bo jou pa a thim jou te hin ve. I dinga thong nu nei se hu ta. Nao banga nui khom lai a chom nge. Jou thing mang bang jai la i thing thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal pui. Ka jou pui nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai mo. Van khopi a chun kikim tangte. Ka chunnu phatna ka lal chimpui. Ka jan mong sun mong in na lang jing. Keiho dia chunnu mantam na hi. Pa anga nei hin taupi jing un. He nu ti ta mel mu ka nom jing. Jou thing mang bang jai la i thing thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal pui. Ka jou pui nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai mo. Van khopi a chun kikim tangte. Chun le jou ngai a ka mau lai in. Lengvai genthei te Pakai Pathen. Phat jousen nei dalha himhim poi. Lungmonna, lungletna nei pe jing. Na anga nikhat le ka kim diu. Jou thing mang bang jai la i thing thu. Tu ka sang ngol le pin ka phal pui. Ka jou pui nao bang ka kap nom e. Nao bangin po le ka nom e o. O anai ti lou sei ka vai mo. Van khopi a chun kikim tangte.